stættirn í Norðlingafljóti og erum með hann Jóhannes Sigmarsson sem umsjónarmaður með Anni. Ekki rétt hjá mér? Jú, það rétt. Ekki líka rétt hjá mér að faðir þinn, hann byrjaði hérna með þetta kerfið, getum kallað svo? Jú, það að verða komið 20 ár síðan, síðan að hann kom hérna fyrst að og hann var með þetta með smá hlíum, alveg þangað til að síðasta ára hann lést. Segðu mér, hvernig, hvað var til þess að faðirinn fór að vinna þessum málum hérna í Norðlingafljóti? Það voru aðilar sem að byrjuðu þetta og voru búin að vera hérna með minnir eitt sumar áður en að pappi kom að þessu og síðan tók hann þetta yfir. Hann var náttúrulega áður búinn að vera sýsla mikið í þessu, hann var með kjarrána á leigu í þó nokkur ár og sem ungur maður var hann að gæta fyrir norðan í Þistilfirðinu mikið og víðar. Þannig að hann búinn að vera viðloðandi lax veiðar í 40 ár. Þetta gengur þannig fyrir sig að við sleppum gönguseiðum í tjarnir sem eru niður í Hafnará, undir Hafnarfjalli. Þar er síðan laxinn veittur í gildru þegar hann snýr tilbaka og fluttur á bíl hingað upp yfir. Er hann fluttur hérna í ákveðin heili eða hvernig dreifið hann um anna? Já, við reynum honum að dreifa honum svolítið. Það er, þetta eru kannski svona 3 til 4 staðir sem, í ánni sem við erum að sleppa á. Og hérna, síðan sér laxinn bara að dreifa sig sjálfur. Finnst þér þú verða varum einhverja fordóma gagnvart þessari þessu framtaki, þessari rækt? Já, þeir hafa nú reynda að minka mjög mikið en í gegnum tíðina hafa verið talsvert miklu fordómum, myndi ég að segja. Og það eimir enn af þeim, því miður. Kannski samt sem áður hefur svona meira breyst frá því að menn séu endilega á móti þessu í dag yfir það að við mætum svolítið því að mönnum finnst svolítið sjálfgefið að þeir veiði og veiði mikið og þurfi ekki að hafa mikið fyrir því. En hérna, menn átta sig nú kannski fljótt af því þegar að koma hérna, við erum með veiðisvæði sem einhverju 13 kílómetrar og á 6 stangir þegar að mest er að 75 merta veiðistæði fyrir utan fullt af ómörtum stöðum, þannig að laxinn hann hefur nóg pláss og nóg vatn til að fela sig. Það er nú 23. júlí og hvenær opnaði það? Við opnaðum 18. Við gerðum það líka í fyrra. Áður fyrir opnuðum við 20. en fiskurinn er að skila sér heldur fyrir í gildrurnar núna heldur en oft áður. Þannig að við erum svona búin að færa okkur fram 2 daga og vonandi getum fært okkur enn framar. Og við erum búin að vera að veiða núna í 5 daga. Veistu hvað er komið að mikið lax á land núna? Þeir eru að nálgast 80 eða kannski komnir í 80 á 4 stangir núna. Þakka þér fyrir og gangi þér vel með það. Takk hérlega sem leiðis.